Swastiastu. Inggih idedani sareng sami. Pamkasnane Bapak Ibu dosen lan pegawai staf negeri Ketuturan Singaraja. Ringrahinane mangkin Murspati 16 Februari Kemerdekaan kali 30. Jadi kelaksanaan parikrama apresiasi bahasa, aksara, dan sastra Bali. Titiang talur lunas Guru Sinampura, ngeling pasraya puniki, musik sekancan, swadharma, lan swagina Bapak lan Ibu. Ring rahinane mangkin, wonten kadiri mahasiswa sanijagi masalah inggih punika sanika pertama Kadek Maria Dwi Anggreni, sanika ping kalih Kadek Adi Prawira, sanika ping 3 Komang Ayu Sri Wardani, taler sanika ping 4 Kadek Anggi Noviani Dewi. Inggih idedani sareng sami mangda nenten panjang atau titiang. Sanika pertama inggih punika Kadek Maria Dwi Anggreni, sanesipun mahasiswa saking prodi Teologi Hindu semester 4. Ring rahanane mangkin jagi matayang muacan puisi sani mamurde Bali oleh Ngurah Yuda Panik. Majeng ring Maria Dwi galah presiden keatur. Swastiastu. Wastan titiangi Kadek Maria Dwi Anggreni saking program studi teologi Hindu. Ringrahine mangkin titiang jagi makayang macen puisi sane memurde Bali oleh Ngurah Yuda Panik. Tabuh sola lan wirama driki mesikian hidup kehidupan antuk daging manah suci suaran bajra ide pedanda melarapan wede juru kidung metimpuh ngidungang warga sana kadimayunan ring muncuk penjore megejeran ring oncer canang sari lebur masikian dahating ngulangi sajeroning mana buen bidang tiang liang apang liang dingin di tengah-tengah oleh tamu liling ngiring mangkin sikiang ragani nyegjegang warisan leluhur sami membalik sumpah ring mana soang-soang anggen senjata dahating sakti pacang warisan oke putune ungkur seni budaya kasucian leluhur wanta ketujuh wen pidan tiang sebet abang sebet dini ketembangin pupuh Semaran dan
ke becikan reng hidup pasukan dukan salumlung sabayang takut ngulamunin suara suling pengangon bajang nembang ngalesan semar pegulingan di Jabapura wenten ke buen pidan tiang mati apang mati dia kai terang kakawin perihan teman Om Santi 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 Om Inggih suksema turun titiang majeng Maria Duma titiang munas majeng ide deni sami-sami icen apresiasi